Njengamntu ongutata kubalulekile into yokuba uvuke ngentseni uyozama isonka. Likuphi tiye lam? Ziphi isinkwa sam esinotshaba? Ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka. Likuphi tiye lam? Ziphi isinkwa sam esinotshaba? Nanjengomntu ongutata kubalulekile into yokubana uvuke uphangele ukwenzela abantwana noomama bazolala betyile. Ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka, ithi nesonka. Likuphi tiye lam? Ziphi isinkwa sam esinotshaba? Ukuba ngabana ufuna ubona usapho lwakho lonwabile, beka isonka etafileni. Team Tyla FC.